Nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv rov qab npaj cov tshuaj ntawm no xa na. Kuv npaj cov tshuaj ntawm no xa rau kuv cov thum lees lossis kuv cov pab pawg txhua leej txhua tus na yom. Cov tshuaj uas kuv xa ntawm no ces nws yog cov tshuaj zoo mob tsev tub, cov tshuaj txiv neej thiab nws yog cov tshuaj uas haus pab kom ntsej muag dawb thiab cov neeg uas txob khaus chaw mov muaj khaub ncaws dawb lossis xeeb tsis tau me tub me nyuam, cov khaub ncaws mob mob plab ua ntshav tuag no ces siv cov tshuaj ntawm no pab tau zoo tshaj plaws na. Cov tshuaj no cov uas kuv twb muag tau peb lub xyoo lawm na yom. Kuv muag tau peb lub xyoo thiab kuv cov qhua txhua leej txhua tus lawv puav leej siv zoo xws li cov uas kuv mus thaij thaij lawv tau me ab ntawd no ces lawv yog lawv siv kuv cov tshuaj no zoo mob lawv muaj me ab na. Es nyob rau saum YouTube no no ces kuv tsis tshua ho los mus fab cim rau saum no na yom, kuv tsis tshua los mus qhia tshuaj thiab kuv tsis tshua los tso rau kuv cov tshuaj rau nej txhua leej txhua tus saib. Kuv ua rau nej tias kuv yeej xa khoom ntau ntau tshaj plaws txhua txhua hnub li no xwb os. Yog nej leej twg xav siv tshuaj lossis xav yuav tshuaj no ces nej sau ntawv rau kuv lub npe Facebook tias Tau Tho no na, ces kuv lub Facebook no ces kuv thiaj li mus fab cim rau tod no yom. Ces kuv cov tshuaj lossis kuv cov qhua kuv cov pab pawg no ces yeej nyob tag rau tom kuv Facebook, kuv yeej qhia rau tod na. Es nej leej twg xav tau tshuaj, nej nyob lub teb chaws twg muaj mob muaj nkeeg xws li tias cov khaub ncaws mob plab lossis cov txiv neej nrog tsis tau poj niam pw no yom, txiv neej nrog tsis tau poj niam pw es nej mob mob duav tsaug tsaug ceg tu tu saud tso tsis coj coj no ces nej sau ntawv rau kuv yuav cov tshuaj txiv neej ntawm no mus haus pab tau zoo tshaj plaws na. Kuv yog ib tug uas los muag tus kuab tshuaj no tau ntev loo los lawm no yom, ces kuv pab tau coob tus zoo mob thiab. Kuv cov pab pawg los coob coob tshaj plaws los siv kuv cov tshuaj no zoo mob ces lawv los nrog kuv muag tus kuab tshuaj no thiab na. Es nyob rau hnub no ces kuv yuav xa cov khoom ntawm no mus rau kuv peb tug thum lees os na, kuv peb tug tuam them na yom. Kuv peb tug tuam them lawv txais kuv cov tshuaj no mus muag ces lawv muag tau mas zoo tshaj plaws li na. Kuv pab pawg ces coob tshaj plaws, muaj li tias 100 leej ntawd muag kuv cov tshuaj ntawm no na. Ntxiv ntawm cov uas thum lees loj xwb na yom, cov thum lees me thiab ces tseem coob tshaj plaws os. Es kuv rau nej tias peb cov tshuaj no tshuaj Nyab Laj thiab siv kho tau zoo mob tshaj plaws na yom, muaj kev kawm kev coj qhia muaj ntaub muaj ntawv tib si, nej siv lawm tsis ntshai ua mob rau nej ib zaug li na. Leej twg ua pa tsw phem qhov ncauj tsw tsw phem no los nej sau ntawv rau kuv yuav tau cov tshuaj tsuag qhov ncauj coj mus siv tau na yom. Es leej twg xav tau ces nej sau ntawv rau kuv lub Facebook thiab hu rau kuv lub xov tooj ces kuv zoo siab txais tos qhia rau nej txhua leej txhua tus na. Txhua tus los nrog kuv ua lag luam los nrog kuv muag tshuaj.